Lo quilhon. Lo palais gascon entau jòc d'adreça vengut deu Gèrs. Lo quilhon ei lo nom qui balhavan los ancians au jòc deu palais gascon, qu'èra plan a la mòda au XVIe sègle, subretot en Armanhac. En 1956, lo prefècte deu Gèrs l'interdís pr'amor que s'i bota de l'argent. En 1986, que torna e lo comptatge deus punts remplaça l'argent. Règlas deu jòc: emb dus palets d'acièr de 10 centimètres de 400 gramas. Lo paletèr, jogaire de palet, fai tombar lo quilhon, quilha leugierament conica, sus la quala son plaçadas tres pèças de moneda. Lo nombre depend de la posicion de la pèça. Deven èsser mai près deu palet que de quilhon. Championat dau monde. Lo premier championat dau monde dau quilhon se debana lo 15 d'aost de 1990 a Vitznau, Vialaurés, quartier de la comuna de Condòm dins Gèrs. Los concors son gerits depuei 1996 per la seccion Palais Gascon dau Comitat Departamentau de l'Espòrt en Miei Rurau de Gèrs. Dempuei, chasca annada, lo 15 d'aost, mai de 150 jogaires venguts daus quatre cantons de França e d'Euròpa, Bretanha, Picardia, Vendée, Espanha, Itàlia, Belgica, participan au championat de França.